Паза пилтірі аалда пу кӱнде 66 кізі чуртапча. Пічік хоостыра тізең, 146 чуртағҷы саналча. Кӧп сабазы улуғ частығ кізілер. Пасталығ школада пис пала ӱгренче. 2009 чылда аалда наа фельдшер-акушер туразы пӱдіріл парған. Пӱдірерге бюджет ахчазынаң 5 миллион салковай хорадылған. Че ФАП писче ле чыл тоғынған. Чиит фельдшер аймах кінінзер асхыссар кӧзібіскен. Ол тустаң пеер имнег туразы ин турча. Аның улии 56 квадратный метр. Анда тӧрт пӧлік. Олар прививкалар турғызарға, аймах процедуралар иртірерге кӧріл парғаннар. Аал чуртағҷылары имнег полызиин толдыразынаң ал турғаннар. Амды кирек саңай пасха, ағырыбысхан кізее асхыссар чӧрерге килісче. Имҷі аймах имнер пас пирче. Андағ уколлар, андағ нимелер пас пирзе, тіпче, итчең чирлерің пар ба, тіп сурапчалар. Анаң идӧк тіпчебіс зе, пістің ФАП чоғыл, тіпчем. А Асхыстағы больницада место чоғыл, тіпчелер, ниме. Анаң паза Кизлас саринзер, андағы больницаа ызып, анда место тап, анда чат килгем. А піди полған полза, пістің позыбыстың мында аалда ФАП тоғынған полза, пу даа кізі ырах ноо даа парарҷых, мында укол иттіріп ал турарҷых кізі. Пу наада Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінің тестегі чыылиинда тузаланылбинчатхан фельдшер-акушер тураларын садығға сығарар сурығ ӱзӱрілген. Андағ тӧрт объект: Шыра аймаандағы Чирімдегі, Боград аймаандағы Абакана Перевозтағы, Асхыс аймаандағы Пирік чол паза Паза пилтіріндегі ФАП-тар. Азынада сананыстардаң оларны аукцион пастыра сатса, республика бюджетіне 1 миллион салковай кірерҷік. Че экономика политиказынҷа комитеттің кнезі Василий Шулбаев Паза пилтіріндегі имнег туразын кӧні кӧстег хоостыра тузаланарға чарир тіп, аны пічіктең сығарарға чӧпнең айланған. Депутаттар анаң чарас салғаннар. Магазин дее чоғыл аалда. Чтоб халас сахар, андағ тус нимеге дее киліп пар турарға че, здание полған полза, хомай полбасчых. Аннаңар андағ сағыстаң пу зданиені халғас халарға сағынчабыс. Анаң соонғазы кӧрінген хайди поларын. Индіркі Паза аал чӧбінің пазы Светлана Майнагашеваның чооғынаң, ФАП-тың туразын кізі чуртаҷаң турада идібізіп, аны кӧп палалығ сӧбіре пирерге чарир. Че ӧӧн ізеніс, хаҷан полза аалзар тоғынарға килчең фельдшер табылар арса. Мында чонға имнег полызиин пирчең прай оңдайлар пар. Пу кӱнде муниципалитеттерде 18 фельдшер-акушер туразы тоғынҷаң кізі чох полып чабых турча. Аймах паза республика ӱлгӱлеріне пу чағында хайди даа кадрлар суриин пӧгерге киректелче.